Wel, mae'r cystadlu'n parhau fan hyn yn adran y gwartheg ac ni'n edrych ymlaen nawr at y bridiau cyfandirol a'r heffrod sydd wrthi o hyd yn cystadlu. Tudur Edwards o Fetws Gwerfyl Goch yn gwmnisio rwy ti, Tudur. Iawn, diolch ti. Shwt ffair wyt ti gael erbyn hyn? Di, iawn, sti. Pob yn mwynhau. Mae yna growd da ma'n does, a'r tywydd yn ffafriol. Yndi, tywydd, ia, mae di gwellan, dydi. Ond mae'n bobl wrth y gwartheg yn y cefnedd, mae'n efyrlwm, mae'n does. Maen nhw'n gweithio'n galed. Maen nhw. Mae gymryd, wyt ti'n gwybod yn iawn faint o waith sydd angen i gael y gwartheg i'r pwynt yma, dwi ti? Oes, mae'n fisoedd yn does, o waith, y bridio a'r ffidio, i cael nhw'n barod. Na, mae'n fisoedd. Sonia, mae'r hyn sydd gyda chi adre, Tudur? Ia, rhyw fferf fechan di, cadw bichod signo a defed Texel Cross Mills. A wedyn, rhyw 160 erw, wedyn rhentyn 90 o erwe, wedyn y ffarm drwsesa, ynddo. A bridiau cyfandirol o ran y gwartheg sydd gyda chi? Ia, ti'n bod, chydig o'r lims pyr, chydig o'r 3 chwarter, ti'n bod, ia. I gael y siap na? Ia, ti'n gwybod, a roi tarw lim, a ti'n bod, AI o dipyn, ti'n bod, a roi blues, a ia, dwi'n trio, ia. A rhaid cadw mlaen i drio, Ia, diw ti, oe. A'r dosbarth sydd gyda ni nawr, ni'n gweld Dai Thomas wrth i beirniadu fan hyn. Wrth gwrs, mae yna 2 heffer yn y dosbarth yma, yn does heffrod allan o Darw Charlie. Ia, ne ti, mae bechod a dim ond 2 sydd yn y dosbarth yma, ond mae'r safon o'r safon ychan, dydy, mae'r 2 nhw yn glod i'r bryd, yn dydyn, lled, hyd, di-wast, be gei di-well ynddo? Yn union. A ni'n gweld fan hyn nawr Tony Ponsonby o Sir Fôn a Mw Donna. Beth am yr heffer yma te? Ia, fel o'n i'n deud, heffer yn pwyso, be mae dweud, pwyso 642, just pwysau ideal. Mae'n mynd ar y platiau fan ewan, dydy. A mae di chael i? Yndi, chwarae teg, yndi. Mae'n liw yn eis yn un does, rhyw liw oren. Oes. Mae'n fynd ar nhw'n does. Yr heffer wen yn fwy o heffer, ond mae hon yn gywir iawn yn dwi, heffer Tony. Wel, mae'n ddi-was, os em ddim sgwydda ni, pen bach propor, ynddo, a fel ti'n dweud, mae'n dop da ni, a be gei di well, chwarae teg. A dyna fe, Tony Ponsonby o Sir Fôn. Wedi mynd ar Garden Goch, dwi'n cofio cyfweld ag yma yn y ffair ei llynedd, oedd e'n emosiynol iawn, a finne heb lawer o lais yn y ffair llynedd. Ac mae dan nhw fistych hefyd yn cystadlu'n hwyrach ymlaen. Wyt ti'n gwybod beth yw enw'r bistych hynny? Dwi'n mynd siŵr iawn beth i enw i fistach o. Ifan Jones Evans. Ond nhw wedi enwi fe'n Ifan Jones Evans. Tybed ag eithon nhw cystadlwyddiant a Mw Donna. Gewn ni weld, ond am ddechrau gwych i'r teulu. Ia, chwarae teg iddyn nhw. Maen nhw'n dod bob blwyddyn yn yr ha a'r gia. Chwarae teg iddyn nhw. A le fydden ni heb bobl fel Tony a'i debyg? O, ia. Mae'n hwyl at hynny coes, ti'n bod. A chwod, ond fel dwi'n mae'r pob fel un teulu yn enda, ti'n bod. Na, llongfarchiadau, glamp o heffer ac yn llawn deilwng o'r Garden Goch.